Pamiarsa, Wakil Bendesa Adat Kesiman, Guru Anom Ranuara maosang, Desa Adat Kesiman nglintangin paiketan pemangku sampun ngamargiang parum khusus indik pamargin pangilen ring Pura Agung Petilan salami restorasi. Restorasi mecikang kawentenan situs utama, majanten muatang pamargi sane anut adung, mangda pakem miwah kasucian pura kantun karaksa becik. Guru Anom Ranuara maosang, anutin asil parum paiketan pamangku, nugesang yening pamargin pangilen ring Pura Agung Petilan pacang ngawit kamargiang, nemonin rahina Manis Galungan, kalanturang ring rahina Suci Kuningan, tur puncaknyane kamargiang rebong nepet ring rahina Redite Pon Medang Sia. Putusan inucap kamedalang, anut adungin sareng pamargin restorasi sane kantun mamargi ring wewidangan pura, dane nugesang taler, yening kawentenan Pura Agung Petilan Kesiman mapaiketan sareng dresta pangrebongan sane sampun munggah dados warisan budaya tak benda, WBTB. Punika mawinan, Desa Adat Kesiman sumaken pisan antuk ngemit kelestarian situs-situs suci saha ngukuhang struktur adat sane pinaka budaya khas Desa Kesiman. Restorasi Pura Agung Petilan rauhe mangkin, kaulengan ring pamedal agung, panyengker, miwah nglantur ring Gedong Agung, Gedong Manca, kantos palinggih pangrop. Saat masa Covid, pernah terjadi, di sana dilaksanakan ngubeng, akan tetapi dipaksa untuk melaksanakan ritual ngerebong dengan tidak banyak, tapi ritual itu tetap jalan. Nah, menyikapi hal dan kejadian yang sudah pernah terjadi, maka Jero Mangku Gede dan mendapat juga dukungan dan mendapat penyatuan persepsi, baik dari Mangku Desa, terus itu Mangku Dalem Kedatuan, Mangku Kayangan, dan Mangku-Mangku Manca Pangrop, juga sudah menyepakati bahwa pelaksanaan pangrebongan akan dilaksanakan ngubeng, yaitu dari Manis Galungan, Ida Betara Dalem tetap akan menghias di Pura Agung Petilan dan dilaksanakan ritual seperti biasanya, akan tetapi disertai dengan upakara Guru Bendu Piduka. Nah, itu Ida Betara Manca Desa, Ida Betara ring Pangrop akan menghias di jogan masing-masing. Guru Anom Ranuara ngawewehin, wusan pamargin ngubeng ring Pura Agung Petilan, saha nyinep Ida Betara Dalem, tirta sane katunas ring pura pacang kalimbakang ring suang-suang pura, inggihan Pura Manca wiadin ring pangrerop. Putusan inucap, pinaka asil parum sareng para pamangku, Guru Anom Ranuara maosang, wusan restorasi pamedal agung, Pura Agung Petilan pacang ngamargiang ngrebong, ngebek miwah pamagpagan antuk ngubeng. Desa Adat Kesiman taler ngaptiang, samian edan upacara sida mamargi antar, trepti, saha ngemit kasucian Pura Agung Petilan Kesiman. Hendra, Bali TV.